Ni bula vinaka na turaga, marama bale ni noda vanua. Ni bula vinaka tale ga na turaga, marama, kemuni na italatala ni lotu, kemuni na noqu itokani ena mataivalu, kemuni na tiko i Viti, ka kina o i kemuni na qaravi tavi tiko mai na tokalau e loma. Au taura na gauna lekaleka oqo meu na vakamacalataka e vica na ka bibi e mai yacova na noqu bula ena vica na siga sa se qai mai oti. Vakabibi ni mai cavuta na iliuliu ni mataivalu o Voreqe Bainimarama. Qo e dua na turaga keirau a veimaliwai vakavoleka sara mai na gauna e a cabeta kina o koya na itutu vakakomada. Me yaco na gauna ni sa mai beitaki au niu via vuaviritaka na nona veiliutaki. Cavuta so na vosa tawa kilikili baleta na nona veiliutaki, ka beitaki au tale ga niu taura vakatawadodonu e 3 na milioni mai na Fiji Pine. Ni mai rogoca, ni mai rogoci na neirau kisi kei Brigadier Peter Driti, beitaki tale ga ena kisi vata, ra tukuna vei au na noqu itokani ena ovisa kei na mataivalu ni na vinakati me keirau sogo ka kakua ni soli vei keirau na bail me rauta e 6 ki na 12 na vula. Qai rogoci na neirau kisi. Keirau kalougata ni mani qai soli vei keirau na bail. Au sa kila sara ga ena gauna oya ni veika mai yaco tiko, veika mai yaco tiko oqo e vakavuna ka monitata tiko mai na AG o Khaiyum. Ni sa ra tukuna oti vei au e levu na tamata ni sa yalataka oti o koya ni na vagalalataki au laivi mai na veiliutaki vakamatanitu se mataivalu. Qo e vu beka mai na neitou dau vakasalataki Bainimarama tiko keitou na Military Council me qaqarauni Khaiyum, ni keitou sa raica tiko ni sa gole laivi tiko mai na komada ena ituvatuva keitou a tuvana vata tiko kei na Military Council me rawa kina e dua na Viti vinaka mai muri. Keda sega ni kila na tamata oqo o Khaiyum, oqo e dua e a vola na nona thesis ni koroi ni lawa mai Australia ena ulutaga ni veika e vakataotaka tiko na noda bula na iTaukei, oya na noda ivakarau ni bula. Vakabibi na noda veivakaturagataki, na lotu kei na noda qele. Qo sara ga na veika ka sa da raica, ka da sa raica tiko ni sa yaco tiko ena gauna oqo. Na noda vakamalumalumutaki na iTaukei. E levu beka na ka da nanuma ni vakavuna tiko ga na komada. Io, ka ni rarawa ni veivakasama eso sa cavuta se ka e vakayacora e tuvana tiko mai o Khaiyum. Toso na gauna au na qai vakaraitaka tiko yani na vuna rau sema kaukauwa tiko kina o rau oqo. Vei kemuni na noqu itokani ena mataivalu, na dina ena qai vakaraitaki koya ga mai. Au via tukuna vei kemuni ena gauna oqo ni dua na veilasutaki levu e mai yaco, e tau tale ga vei keda ena vu ni kena mai vakayacori na vuaviri ena 2006. Na dina, dodonu kei na savasava e ubi ga ni veika era lokuca tu mai na noda veiliutaki me taqomaki ira mai na lawa e sa toso voleka yani me toboki ira. Toso na gauna au na qai vakaraitaka tiko yani na veika oqo. Yaco mai na gauna mai vueti au kina na mataivalu i wai ni Toga, au sa kerei iratou meu gole ga mai Toga. Vanua au sema kina vakadra, vanua tale ga e tiko kina na tugalala ni tamata. Rawa kina meu na vakaraitaka na veivakalolomataki tiko sa yaco tiko mai na noda vanua. Na gauna ena oti kece kina na veika e yaco tiko mai Viti, meda na kila tiko na lewe ni mataivalu ni da na saumi taro kece vei ira na lewe ni vanua. Ni moce toka mada.